Саха норуотунай суруйааччыта Николай Егорович Мординов Амма Аччыгыйа аатын дьоһуннук сүгэр Кэскил оҕо бэчээтин кыһата урут-уруккаттан билиҥҥэ диэри сайдыылаах ыччаты, оҕо аймаҕы иитэр эйгэҕэ дьоһун дьоннору ыҥыран кэпсэтэр, сэһэргэһэр үтүө үгэстээх. Бүгүн биһиги ыалдьыппытынан Виктор Петрович Ноговицын буолар. Кини 90 сылларга ыччаты кытта министринэн үлэлэспит педагогическай наука кандидата, хомсомуол кэнниттэн тэриллибит судаарыстыбаннай тэрилтэ концепциятын оҥорбут биир саамай үтүөлээх киһибитинэн буолар. Виктор Петрович, концепция аата ким диэний уонна сүрүн иитэр, үөрэтэр соруга туохха сытарый? Татьяна Ильинична үчүгэй тылларгар махтал. Туох комсомол кэнниттэн хаҥа государственный орган тэриллибитигэр министерство тэрийэммит биһиги это биһи тэрийэхпит Михаил Ефимович тэрийдэҕэ дии. Ол тэрийэн хайдах үлэлиибит комсомол буолааны уже атын үлэлииргэ оһох биһиги хаҥалыы бэйэбит көрүүбүтүн көрүөхтээхпит диэн. Ол аҕана Конституция уруллар, суверенитет политиката барар, биһи аҕалар дьэ биллиэхтээхпит, көстүөхтээхпит диэн өйдөбүл Михаил Ефимович политиката оннук этэ. Ону буоллаҕына дьэ биһи токуйдаан токуйдаан туох кэпсэтии бөҕөнү ыытабыт эҥниибит онтон биирдэ ытык күөлгэ командировка аһарыттахпына хас да өттүө чааска ол ханаам кэлтийэн кэллэ. Тилиннэрии диэн эбит. Тугу тилиннэрэбитий? Үгэстэри. Аны үгэстэри буола барыта итэҕэлгэ ыһыталлар, итэҕэлтэн тахсаллар. Аны чэбидигирдиэхтээхпит. Тугу чэбидигирдэбитий? Эти-сиини. Куту-сүрү бастаан. Эти-сиини, онтон өйү-санааны. Хаҥалыы олоххо, хаҥа олоххо. Аны бэйэбитин айыннарыахтаахпыт, ыччаттар. Дьэ, хайдах айыннарабытый? Үөрэҕинэн, билииннэн уонна үлэлии үөрэниинэн. Онно концепция оҥороммут дьэ ыччат конгреһыгар таһаардыбыт. Ыччат конгреһа өйөөтө, онтон правительство государственной программа ылыммыта. Ол курдук диэн. Сөп, олус үчүгэй эбит. Виктор Петрович элбэх кинигэлэр ааптардара. Мин тус бэйэбэр үс кинигэ тин бэлэхтээн турар, онно сүрдээх туох даҕаны киһи этэргэ диэри сүрдээх дириҥ ис хоһоонноох кинигэлэр диэн мин сыаналыыбын, барытын аахпытым. Онтон бүгүн биһиги сэһэргэһиибит бу иитиллэр эйгэ дьиэтин тутула диэн. Иитиллэр эйгэ дьиэтин тутула диэн оттон хас биирдии төрөппүт, иитээччи, учуутал бу эйгэ тула баар буолуохтаахпыт буоллаҕа дьону бу көрүүлэргин уонна биһигини кытары үллэһиҥ эрэ. Бу итиллэр эйгэ дьиэтэ диэн буоллаҕына өйдөбүлэ туох? Хахалар храм оҥорботтор. Биһиги таҥара кулуттара буолбатахпыт дииллэр, таҥара оҕолоробут дииллэр. Биһиги күн анныгар сылдьыахтаахпыт, ый анныгар сылдьыахтаахпыт, ыраас халлаан анныгар сылдьыахтаахпыт. Биһиэхэ храм наадата суох дииллэр. Айылҕа бэйэтэ храм дииллэр. Ол иһин буоллаҕына бу саха итэҕэлэ холобур туох диэн кэмҥэ үөскээбит. Биосфера били хайдыытын кэмигэр буоллаҕына цивилизация диэн өйдөбүл үөскээбит. Ол олох былыр Ол саҕаны үөскээбит бу биһиги итэҕэлбит. Уонна уопсайынан дьэ бары ити көс омуктар итэҕэллэрин оттон үөскээтэҕэ дии. Оттон кэнники итэҕэллэр буолаана олоҕу империя үөскиирин саҕана үөскээбиттэр. Инньэ гынан буолар били империяҥ баттабыл буоллаана дьону атаҕастыыр, баттыыр, кулутурдар. Онно буоллаҕына дьэ ол били түөрүйэлэр үөскииллэр, ол түөрүйэлэр буоллаҕына биирдиилээн дьоннор суруйууларынан итэҕэл ол Дьэ, религия диэн ааттыахха. Итэҕэл атын. Религия буолан төһө кылынна элбэх омугу хаба сатыыр, бэйэтигэр элбэх дьону олор тарда сатыыр, төһөннөн элбэх киһини кини хомуйар доһоччуна кини баайдык туоллук олоро сатыыр. Оттон бу ким ону буоланын аһаа үчүгэйдик бу ким эппит. Вернадскай били биосфераттан ноосфераҕа көһөбүт диэн өйдөбүлгэ ол буоллаҕына биосфера диэн тыына тыыннаах барыта олорор сирэ буоллаҕа дии. Ол буоллаҕына айылҕаны харыстаан улаатан кэҥээн айылҕаны кытта алтыһыыта ыраас, сырдык ыраас буолар эбит. Ону булан бу маннык уруйбут. В биосфере существует великая геологическая быть может космическая сила, планетное действие, которое обычно не принимается во внимание представление в космосе. Эта сила есть разум человека, устремленная и организованная воля его как существа общественного. Ити сырдык ырахана. Холобурен эдэр дьаҥын холобур кэргэниҥ тап кэргэн кытта таптааҕын туох да үөрүү көтүү бөҕө буолла. Биһи холобур эдэр дьон булту бараары гыннахпытына эмиэ үөрүү көтүү сүүрүү көтүү бөҕө сэниэ бөҕө киирэр. Ол сырдык ырахана. Сэниэ киириитэ диэн. Ону Альберт Эйнштейн эмиэ этэн турар. Туох баар бу эргимтэ барыта эниэ диэн, энергия диэн. Онон итинник өйдөбүллэр киирэллэр. Киһиэхэ баар олоҕу тэрийэр күүстэр диэн. Наһаа үчүгэйдик хайаабыккын дьаарыстаан. Ити инстинкт кыылга сүөлгэ барытыгар баар буолла. Киһи кыыл сүөл бар тоҕо бырыан инстинктинэн олорор. Интуиция сэрэйэр эҥин өйдөбүл. Онтон ол сознание диэн. Чэ мин бу сознание диэн билтиимтиэ буолуон диэн мин итини хуруйдум. Онтон мировоззрение холобур. Дьон уопсайынан били үөрэммит айылҕатыгар үөрэммит туга өйдөбүлэ. Онтон менталитет. Менталитетиҥ буолан ити уже туох генна, генетическэй холобур биһиги манна 30 сыл олорбут буоллахпытына ол биһиги хааммытыгар иҥэн хаан туохтыыр эбит өйү таҥар эбит уонна өссө сааһыҥ үйэҥ тухары салайар эбит. Мэйии буолбатах. Онтон бұл өй диэн олоҕу кэлимсэ өйдүүр түмүк. Холобур опыттаах киһини өйдөөх диигин. Онуоха дылы өйдүүр дьоҕургунан эрэ олороҕун. Онтон мындыр өй буолаана холобур кыалҕаны, сыыһаны, халтыны ыйан биэрэр өй. Олоҕу опыттан. Ото бу коллективный разум диэн дьэ сырдык ырахана сомоҕолоһуута. Оттон манна бу интэриэһинэй, олус интэриэһинэй туох дии, коллективный разум диэн баар дуу диэн. Уонна эн биирдэ эмит көрбүтүҥ дуо, алтыспытын дуо, оҥорбутуҥ дуу диэн манна тохтоон аас. Үлэлээн бөҕө буолла дии. Үлэлээн кэллэхпит дии. Ол коллективнай өйү-санааны музыкальный высшая школа музыки ииппит, үөскэппит Василий Афанасьевич Богов мастер-класстарынан. Ити оскуола оҕолоро бары биир өйдөөхтөр санаалаахтар, учууталлар бары биир өйдөөхтөр санаалаахтар. Балетная школа мендук. Уонна аллараа Куранаахха баар этэ оскуола. Улыбина Разия Сафаровна диэн директордаах. Оскуола барыта биир өйдөөх санаалаах этэ. Томскай университетигэр оҕолорун, Нижний Куранаах оҕолорун экзамена оҕолаллар этэ. Нина Афанасьевна Алексеева оскуолата мендук. Онон элбэх итинник. Сөп. Саха итэҕэлин эрэлин тутула диэҥҥэ кэллибит. Дьыл манна бу ийэттэн хаҥаланар буола барыта. Ону холобур ийэ мин санаабар туох диэн таҥара сыдьаана. Ийэ. Оҕо ийэтин бэйэтин иһигэр илдьэ сылдьан оҕо бастаан мэйиитин таҥар. Оҕо 60 бырыһыана мэйиитэ сэттэ сааһыгар иһитэр. Ол иһин сэттэ саастаах сэттэ ыйдаах оҕо тыыннаах хаалар. Онтон 9 ыйыгар буоллаҕына почти 80 бырыһыана иһитэр. Уонна үс сааһыгар ситэр уже улахан киһи мэйиитин таһымыгар оҕо үс сааһыгар. Ол иһин буолан биһиги ийэлэргэ олох үчүгэйдик сыһыаннаахтаахпыт. Кинилэр куруук үөрэ-көтө сылдьалларыгар. Олору төрөөрү сылдьар, оҕолоноору сылдьар дьахтар куттанар, ытыыр, соҥуур эбэтэр кыыһырар, тымтар буоллаҕына оҕотугар ол мэйиитигэр хаалан хаалар. Ол оҕо куттас буола улаатыан сөп, ол оҕо тугу да иһитиспэт буола улаатыан сөп. Аҥала да буола улаатыан сөп. Ол иһин ийэ таҥар. Онтон оҕо төрөөтөҕүнэ аһылыгын, уҥуоҕун, иҥиэҕин, таҥаһын туох баарын ийэ таҥар. Борбуйун көтөгүөр диэри. Борбуйун көттөҕүнэ уже таҥара сыдьааныттан тохтуур. Ол иһин куруук төрүү туруон наада. Сөп, оччотугар аҕабыт аҕабыт ханна баар буоларый, тугуй хайда? Аҕа буоллаҕына, туох эр киһи айылҕа оҕото буоллаҕына, чоҕо таҥараҕа чугас буолар. Ол аата айылҕатын өйдүүр буоллаҕына, төрөөбүт дойдутун билэр буоллаҕына, дьонуҥа сыһыанын эҥин барытын өйдүүр буоллаҕына, айылҕа оҕото буоллаҕына. Айылҕа оҕото диэн дьоннорго элбэх дьон этэллэр. Булчуттары да ааттыыллар, үчүгэйдик олорор дьону да ааттыыллар. Дьоҥҥо-сэргэҕэ үчүгэй сыһыаннаах дьону ааттыыллар. Онон айылҕа оҕото эр киһи. Сөп. Аҕа ийэ уустарыгар ахсаан суолтата диэн. Дьэ бу туох төрүүр-ууһуур күүһүҥ уоҕуҥ манна ытар. Холобур ити Европа, Америка омуктара билигин баланы индекс рождаемости олох кыра буолла. Биир сылы биэс, биир сылы эһэттэгин буолла. Кинилэр уже куоттардылар. Билигин кыайан ахсааннарын эмискэ элбэтэр кыахтара суох буолла. Ол буола мин санаабар туох буолуо, толук буолуо. Бу кинилэр толуктара, холобур, американецтэр били Африкаттан туох кулуттары хомуйан илдьэллэр буолла. Ону ыарахан үлэҕэ үлэлэтэн, чакырбаан, күүһүлээн үлэлэтэн 110 миллион киһини уоххаммыттар диэн кэпсииллэр. Аны индейцтэри 13 миллион киһини уоххаммыттар. Ол барыта аньыы хара. Онтуктара ол толуктара туолар ити. Холобур, үрүҥ арааса почти суох буолар. Тибиэһэн чалтуонча сылынан буолуо. Мусульмандар уже киирдилэр, азиаттар илиҥҥи дойдулар уже киирдилэр Европаҕа, Америкаҕа. Оттон билигин били олус баар суол дии элбэх оҕолонуохтарын баҕарбаттар дии ыаллар. Ити ити буолан туох мен холобур мин сидии дэмин ыҥырыы таһааран турабын. Ыаллар эдэр ыаллар үстүү оҕолонор диэн. Вот. Ол буоллаҕына хаамай кырата. Былыргы дьон бары элбэх оҕолоно сатыыллар. Тоҕо диэххэ төһөннөн элбэххин аймах күүстээх аҕа ууһа, ийэ ууһа улаатар да оччонон кини генетическэй күүһэ улаатар. Онно норуотун күүһүрэр. Ол иһин буоллаҕына мен санаабар чоҕолор биирдии ыалынан оннук уоннуу иҥин оҕолонор билигин конечно ыарахан оҕус буолуо. Ол гынан баран аҕа ууһа, ийэ ууһа элбии сатыахтаах төһө кыалларынан. Оттон быйыл биһиэхэ ийэ сыла биллэрилиннэ дии. Аһары үчүгэй. Аһары үчүгэй. Итими Россияҕа буоллаҕына год культурного наследия диэн барыта ситимнээх курдук дии. Араана үчүгэй программалар бааллар дии оҕо оҕоҕо. Бу Айсен Сергеевич 18 сыллаах 19 сыллаахха үөрэх туһунан таһаарбыт ыйаахтарын мин үрдээҕин сөбүлээтим. Уонна мен анаабар ити итини биһиги министерствобыт үчүгэйдик олоххо киллэрдэҕинэ биһиги үөрэхпит олох тупсар кыахтаах дии санаатым. Сөп. Ноосфера. Ноосфера сырдык ыра санаатыгар таҥыллан айанныыр олуктар. Дьэ бу биһи итэҕэлбит. Итэҕэлбит. Бу сырдык ыра санааттан холобур үөскээн холобур тоҕус таһымҥа тиийэр, тохсус таһымҥа. Ол гынан баран маны буоллааны биһиги барытын өйдүөхпүтүн наада. Уонна ырытыахпытын наада. Бу хотой айыы диэн тугуй холобур хайдаҕый? Ону хайдах биһи ситиһиэхпитин сөбүй уолаттарбытыгар диэн. Дьөһөгөй диэн тугуй диэн. Ону хайда биһи дьэ этин-сиинин эрчийэммит тиэрдиэхпитин сөп диэн. Ону саха национальнай оонньууларын барыта быһаараллар. Барыта быһаарар. Аан дьааһын диэн тугуй диэн бу. Холобур, киһи киһилии буоларын кыайан ааспыт буоллаҕына, бу аан хабыллан хаалар. Киһи киһилии буоларын? Да, киһи киһилии буоларын кыайбатаҕына, бу аан сабыллан хаалар, аан дьааһын. Аньыы хара туолбатын туһугар абааһы күлүктэрин, кулуттарын хааччахтыыр күүс. Икки холобур итинник бара турар буоллаҕа. Онон буола бу туохтан Биосфера ноосфера диэн устунан айылҕаны кытта үчүгэйдик алтыһар. Айылҕаны алдьатар буолбакка, алдьатан туһанар эрэ буолбакка, холобур кэмнээн, бэйэҕэр дьүөрэлээн, былыргы булчуттар курдук холобур биир холтугу куобах өлөрдөххө сөп, бүгүн сөп буолуо, Асы наада буолуо диэн. Эбэтэр маһы мээнэ кэрдэн кээспэккин, ханна да тыылыы сатаабаккын. Холобур, ойууруҥ баар буолуон наада, тыаҥ баар буолуон наада. Алааһыҥ эмиэ баар буолуон наада. Дьэ, холобур бу, бу, холобур Августина Филиппова ойуута. Бу сырдык ыраһана үөскүүр көстүүтэ диэн. Наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй диэн. Оҕо үөскээтэ хайдах киһи сырдыгы ыраһанаата уһукулуй. Күүһүрэн кэлэр буоллаҕа дии. Оҕо үөскээтэҕинэ, оҕо төрөөтөҕүнэ ыалга. Бу балаана биһиги хакалар таҥаспыт, таҥаспытыгар, хаппытыгар, дьүһүммүтүгэр, бодобутугар бу сырдык ыраһана көстүүтэ. Тутта-хапта сылдьар. Тутта-хапта сылдьарбытыгар, кэпсэтэрбитигэр, иппитэрбитигэр барыта сырдык ыраһана. Онтуҥ барыта энергия, күүс буолар. Холобур, эн биһиги үчүгэй кэпсэттэхпитинэ, иккиэн күүһүрэн барабыт. Оттон эн биһиги тиһэн охсуһа киирэн бардахпытына, алдьанар буоллахпыт дии. Ин биир оннук буоллаҕа дии бу. Дьэ бу дьиэбит көстүүтэ маннык буолар. Үс дойду, үөһээ дойду, орто дойду, аллараа дойду көстүүлэрэ. Бу буоллаҕына дьэ бу аллараа дойдуну кытта силбэһэр көстүү. Бэрэ бу тутуу хайдах туох буолуохтааҕый, туох тутуутай бу ханна баар буолуохтааҕый диэн? Бу барыта өстүөкүлэ тутуу буолар. Ити стеклопакет курдук ып-ыраас халлаан барыта көстөн туруохтаах. Ким даҕаны ол дьиэҕэ киирэн күнтэн, ыйтан хаххаланыы уохтаах, халлаантан хаххаланыы уохтаах, барыта аһаҕас буолуохтаах, көстүмтүө буолуохтаах. Ол иһин бу храм буолбатах. Бу иитиллэр эйгэ дьиэтэ музей. Бу киһи хайдах буолуон үөһэ дойду холобур бу энергия үөскүүр сирэ. Сырдык ыраһана. Бу кини үөскэтэр. Кут диэн уот. Уот 36 ыалай 6 дьэһээтэй кыраадыс. Киһи этин сиинин ылытар уот. Күнүҥ уот, сириҥ ортото эмиэ уот. Эн кутуҥ иһиҥ эмиэ уот. Ол сылааһы биэрэр. Түөрт истихийэттэн уот эрэ биэрэр сылааһы. Ону дьэ бу барыта буор кутуҥ, ийэ кутуҥ барыта бу хамсаан эргийэн, эргийэн ол күүһү биэрэр, олох күүһүн. Тыынар тыыннаахха туохха барытыгар, үүнээйигэ кытта барытыгар ол, ол күүс биэрэр. Уот күүһэ, күн уотун күүһэ. Ол иһин биһиги күн, күн оҕолору диэн ааттанабыт, диэн ааттаналлар дьахалар бэйэлэрин. Оттон бу буоллаҕына туох үөһэ дойду эһэниэ биэрэр буоллаҕына, Орто дойду сыһыан биэрэр. Сыһыаҥҥа олоҕуруохтаах барыта, үллэстиигэ барыахтаах. Холобур, бу уҥа өттө туох иитиллэр эйгэ. Эн дьэ били биһиги өбүгэлэрбит 30 тыһыынча сыл тухары бу хоту дойдуга олороннор кэлэ барар тахтар буолуо иһин биир. Ол олороннор буоллаҕына хааннарыгар иҥэр. Бу айылҕа күүһэ. Ол генетика буолан тахсар. Онтон ол өйгүн туохтуй таҥар. Онтон өссө онтуккун халайар. Инньэ гынан билигин бу маны биһиги уопсай оҕустук уруйдум. Мин тоҕо диэтэххэ буоллаҕына билигин олох туох барыта уларыйаары турар. Холобур буоллаҕына, дьэ бу үөрэххэ диэн этиэххэ. Иитиигэ буоллаҕына биллэн турар үгэстэр. Ол гынан баран сотору кэминэн били аан дойду өйдөөх дьонноро тоҕуонну кинигэлэрин хуруктара-бичиктэрэ тоҕуонну кинигэҕэ тылбаастаммыт дьоннор бааллар. Бианны тоҕуонну кинигэҕэ аан дойду омуктарыгар. Ол дьоннор суруйалларынан сотору кэминэн оҕолор өйдүүр дьоҕурдарынан кылааһы тэрийиэхтэрэ. Ол биэстээх оҕону кытта уоннаах оҕо ааһана буолбата. Өйдүүр дьоҕургунан. Ону билигин одаренность иҥин диэн ааттыыллар. Оконман ити одаренность буолла хаһан баҕарар өрө тэбэн тахсыан сөп. Холобур, түөрт оҥор да тахсыан сөп, отуккар да тахсыан сөп. Ол иһин претендент на одаренность диэн буолар. Ону хайдах да одаренный диир кыаҕа суох. Ханнык эмит диэн иҥнэн хаалыан сөп. Ону арыйар, айар дьоҕурун арыйар ньыма өссө да хайда илик. Ити эн биһиги интервью биэрбит, эн интервью бытыҥ димигиттэн. Ол да ол дьонуҥ буоллаҕына туох дииллэр. Киһи туга барыта уларыйар диэн. Өйө-санаата 200 сыл анараа өттүгэр хайдах үөрэппиттэрин үөрэтэ олороллор. Бу бу буоланна хааччах диэн тохтобул. Ол иһин билигин үөрэх систиэмэтэ олох уларыйыахтаах. Мин холобур манна эксперимент ыыппыт айылҕа ыны кытта дьүөрэлэһэр оскуолалар дьүөрэлэһэр үлэлэри ыыппыппыт. Онно буолан ол учууталларбын кытта дириэктэрдэрин кытта Финляндия тахса сылдьыбытым. Михаил Ефимович ыытан туохтаабыта билин-көрүҥ диэн. Онно барар универсальнай школалар бааллар. 85 сыллаахха киирбиттэр универсальнай школаларга. Биһиги ол туһунан билин билбэппит даҕаны. Ол тугу универсальнай школа диэн? Оҕо бэйэтэ өйдөөн хайдар. Учуутал айындарбат. Учуутал хорудах эрэ биэрэр. Педагогическай принциптэргэ олоҕуран. Ону просто били ол универсальнай школаларга интерактивный доскалар космический корабль курдук. Сайдыы. Космический корабль курдук. Биһи баланы били классный класс обычный оскуола киирдэхпитти. Бары киирдибитти уончабыт. Киирбиппитигэр дьэ оҕолор туруоннар дорабалаһыы кимпэ буоллулар. Оттон университетный школа биһиэ биир да киһи наадыйбата. Бары үлэлии олороллор. Билиилэрин хаҥата олороллор. Аны оҕону үлэлии үөрэтиэхтээхпит. Билигин олох төрөппүттэн ыйытыаххын оҕоҕун үлэтэр бэҕин дуо? Эн үлэлиир баҕалааххын дуо диэн. Олох сыыһа. Оҕо үлэлиэхтээх. Үлэлии үөрэммэтэх оҕо хаһан да үчүгэй профессионал буолбат. Ол иһин бу балан оскуолаларга тарҕан диэн самоуправление киириэхтээх. Бу тоҕуону сыллардаахха биһи тарҕаны тарҕата диэппит. Самоуправление. Самоуправление школа киинэ. Барта социальная структураҕа сөп түбэһэр. Аныгы социальная структураҕа. Бу социальная структураны биһи бэйэбит таһаарбыппыт, үөрэппиппит. Ити Европа хайдыылаах дойдуларын, Скандинавия дойдуларын үөрэтэммит социальная структура хайда булуохтааҕа диye. Онно оннук үөрэппиппитин буоллаана министерство үөрэх министерствотын мунньаҕар биир учуутал туох да үрдээн хайҕаабыта. Ол кэнниттэн Дархан эҥин диэн уларыйаҕалбыттар. Тархан. Бу буола тарҕан диэн. Ол аата былыргы биһиги халайааччыларбыт өйдөрүнэн ханааларынан билиилэрин тарҕатаннар халайаллар дьону. Даккаһыйан буолбатах. Ол өйдөбүлү. Оттон бу буоллаҕына дьэ туох, холобур, орто дойду сыһыан буоллаҕа дии. Аллараа дойду барыта баай. Баайыҥ барыта аллараа дойду. Холобур, отонтон аҕалаан, үүнээйиттэн аҕалаан, көмүһүгэр, алтаныгар, сирин баайыгар барытыгар тиийэ. Аллараа дойду баайа. Ону туһаҕа таһаарарга киһи аймах барыта өйүлэлиир. Онтуган была иҥсэ. Иҥсэ диэн наһаа үчүгэй өйдөбүл. Үлэҕэ иҥсэлээх буолуохха сөп, үөрэххэ иҥсэлээх буолуохха сөп, аһылыкка, таҥаска, үчүгэй таҥаһы таҥнарга иҥсэлээх буолуохха сөп. Ол гынан онтуган икки арыттаах. Биирдэрэ буоллаҕына дьон туһугар диэн. Иҥсэҕин, холобур, билиннэрэҕин. Эбэтэр бэйэҥ тускар. Онтуоҥ дьэ бу аньыыга тиэрдиэн сөп. Ол иҥсэ. Бу иҥсэҥ буоллаҕына киһи, киһи холобур дьон өйүгэр санаатыгар номох буоларга тиэрдиэн сөп. Ону буола бу үөрэх дьэ. Иитии, үөрэтии бу икки өттө. Итинтиэн хамсыыр. Мантыгын манна, манна түһэн хааллаҕына иҥсэҥ улаатан хаалар. Билигин туох да киһи бар иҥсэлээх хаччыга. Өп. Оттон иитии үлэтэ, оскуола үлэтэ үчүгэй буоллаҕына, бу сырдыгыр ханаан улаатан кэлэр. Иҥсэҥ аҕайыыр. Ол ноосфераҥ ол сылт кэллэ. Дьэтинник. Олус үчүгэй бүгүн биһиэхэ иһитиннэрии. Но Виктор Петровичтан биири ыйытыахпын баҕарабын. Төрөппүттэргэ хайдах маны биһиги өйдөтөбүтүй, киллэрэбитий, тарҕатабытый диэн. Кини маны көрөн хайдах тугу ылыныахтааҕый диэн бэйэтигэр. Татьяна Ильинична, эн миигин манна көҕүлээтиҥ ээ. Эн көрдөһөҥ бу мин туохтаатым дии. Оны төрөппүттэри кытта, учууталлары кытта, эһээлэри, бээлэри кытта үлэлииргитин мен анаабар мин маннык оҥорон биэрдэҕим эһиги буоллар билигин дьэ хаһыатынан бэйэҕит үлэҕит кэрчитинэн бэйэҕит ситимҥитинэн маны тиэрдэр буоллаххыт Сөп. Онтон биһиги сүрүн Кэскил оҕо бэчээтин кыһата иитэр, сайыннарар кыһа буолар. Онон биһиги сүбэһиттэрбитигэр, бэйэбит аттыбытыгар, бэйэбит аттыбытыгар баар дьоммутугар махтанабыт уонна аныгыскы аныгыскы кэпсэтиигэ эмиэ сонун интэриэһинэй учууталларбытын ыҥырыахпыт диэн эрэннэрэбит.